ETA 9 top sealer. Oke. Oke. Otomatis ya. Otomatis. Ada ring tambahannya. Tinggal kita taruh aja. Panasnya kita atur. Sip. Tinggal kita dorong. Nah, dia muter sendiri nih nanti. Oke. Sip. Nih. Hasilnya Rapet ya. rapet dong. Sip. Jadi nanti si plastiknya ini rollnya dia bakal muter sendiri. Nah, dia langsung ngepres sendiri. Beda sama. Oke, sip. ETA 9